Meong membuka kulkas, mengambil ikan, susu, dan sedikit catnip. Ia mulai memasak, mengaduk, memanggang. Suara panci berdenting, api kompor menyala, dan Meow pelan. Dengan cakar terampil, ia mencampur bahan-bahan favoritnya. Aroma yang menggoda mulai memenuhi dapur. Makanan jadi, mewah seperti fine dining. Chef Meong duduk di meja, memandang makanannya dengan bangga. Ia mencicipinya perlahan dengan nikmat. Nyam nyam nyam.